Neu mae hon wythnos fawr i'r curadur celf Cat Gardner wedi gyrfa lwyddiannus fel curadur yn oriel gelf Martin Tinney a chyn hynny am gerfa gynllunio Llundan. Mae Cat yn mentro ar liwti hunan am y tro cynta a'r wythnos hon mewn bar yng nghanol Caerdydd fe lawnswyd y fenter newydd. Sefydliad celf Caerdydd, yn far ac yn fwyty ac yn gyflym glonc, nid dod yma am wyrdd o win ydw i heddi, ond yn hytrach dod am ddos bach o gelf. Ond peidiwch da chi a goedi gormod cyn cael o heibio, oherwydd o fewn rhai o thnosau, mi fydd yr oriel hon wedi hen ddiflannu. Cat, dwi ddim yn oriel gonfensiynol, yw i? Na, dwi'n mwyn gwybod. Ond dwi ddim yn syniad newydd, syniad o gael ar fy ngosfeidd dros dro mewn mannau hollol wahanol o dan yr un banner, ddim yn rhywbeth newydd o gwbl. Mae e'n rhan o bolisi cyngor lot o ddinasoedd i llenwi siopau gwag gyda celf a defnyddio hynny ond yn newid eisiau trwy Caerdydd mewn ffordd. Mae'r oriel newydd hon, oriel prosiect 10, yn rhoi llwyfan i artistiaid ifanc ffres y ddinas ar ddangos i gwaith. Rhyn ni sydd heb eto sefydlu perthynas ar orielau mawr. Wi wedi peintio wastad neu arlunio neu wneud rhywbeth fel yna ar hyd foes, ond es i rhyw ffordd, es i lawr trywydd hollol wahanol a dechrau fel cyfrifydd. Ond fel swydd heb lot o credigrwydd yn y fe o gwbl, a ni'n teimlo fel bod fi eisiau mynegu'n hun yn y ffordd yna, felly dechreuais i peintio rai flynyddoedd yn ôl. A wedyn ni o hynna, dablygais i mwy o awydd i wneud y peintio a cartwnio hefyd, dwi'n wneud llawer ohono fe. Felly, rhyw flwyddyn a hanner yn ôl, nes i roi'r gorau i'r ochr arian a rifau a dechrau codi lan y brush point am ddifri. Wel, fy gwaith i'n cymysgedd o darnau abstract expressionist, geometric a ffigurol. Yeah, mae troed siawns i fi'n bod yn chwareus a imprifio efo paent a lliw. Y dylanwad tu ôl i gwaith geometric ac gwaith ffigurol yn dod o athroniaeth ac fascination efo gwyddoniaeth hefyd. Ers 2 flynedd bellach mae Cat wedi bod yn gweithio mewn orielau celf sydd wedi hen sefydlu yma yn y brifddinas, ond dechrau'n Llundain nath ei gyrfa hi gyda cwrs meistr mewn curadu celf yng Ngholeg Kingston. Natur y cwrs oedd bod ni'n mynd mewn i amgueddfa fel y Victorian Albert ac eisiau ni wedyn i fynd i ffwrdd a dod lan gyda syniad ar gyfer arddangosfa a popeth sydd ynghlwm a wedyn pitio'r syniad yna i'r pobl yn V&A. Mae'r syniad yma o oriel pop-up yn tyfu a thyfu i boblogrwydd, hynny yw oriel sy'n sydyn yn ymddangos am amser byr iawn mewn hen siop sydd wedi cael awr neu far neu fwyty. A mae'r lleoliad cyntaf o'r prosiect 10 yn un delfrydol. Ni'n cynnal llawer o bethau. Ni'n cynnal cerddoriaeth byw, ni'n cynnal arwain gosfeidd fel prosiect 10, ni'n cynnal theatr gyda cwmnioedd fel Undeb a Dirty Protest. Mae fe'n cyfle arbennig i gweithio gyda rhywun fel Cat a gweithio gyda'r arlunwyr a'r dylunwyr sydd yn dod yma i arddangosfa fel Project 10. A ni jyst yn gobeithio bod pobl yn mynd i dod i cymorthu'r project a dod i weld beth sy'n digwydd yma yng Nghaerdydd. Mae jyst yn cyfroes iawn fel artist i allu gweithio gyda rhywun mor brwfydig a Cat sydd hefyd mor brofiadol yn y maes yn meddwl i cymryd o gysylltiadau o fewn y byd celf yng Nghaerdydd ac o gwmpas Cymru ac yn bellach hefyd. Mae Cat wedi dweud wrthyn ni gyd i ffind yn llais ein hun a wneud beth ni eisiau wneud a wedyn ni fydd Project 10 yn defnyddio i lydeini'r gwaith yna i ymhellach. So mae'n gret, mae'n amser cyffroes ac yn fenter cyffroes.